est tous les deux issus de la classe ouvrière. Sois honnête. Je suis honnête. Arrête. Je suis honnête. T'allais à l'école dans quelle voiture? Alors, mon père avait... Réponds à la question. Mon père... Quelle voiture? C'est difficile de répondre parce que... Tu allais à l'école dans quelle voiture? Ça dépend. Non, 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 non. Bon, dans les années 80, mon père avait une Rolls-Royce. Merci.